Iviedome. I'm not supposed to come out on live video again, but the reason why I'm here is to let you know why I have made up my mind to do what I want to do by tomorrow morning. I have made up my mind, and the reason why I have made up my mind to do what I want to do, Eddie Murphy, tomorrow morning is because if Eddie Murphy dey do, una no dey stop am, dey tell am say, Eddie Murphy, wetin you wan do so, e no good. But I wan tell una, for those of una wey dey think say na stab, no be person stab person I wan take swear for Eddie Murphy tomorrow. No be person stab person. No be I wan take swear for Eddie Murphy tomorrow. Here are three things wey wan make me swear for Eddie Murphy, and iti awe. When they have a care, me do time, me must aware. Yeah, you when, imagine me to calm down. One of my aim, yeah, oh. When I want to you call me. Listen. I want to play something for you people. When Eddie Murphy dey do you yesterday, una dey clap put. Why be say if you want come do me, did you call the pepper una? Why? Iye nora, do down me yo. Because I may not understand you. First of all, I want to take it down to on 17th of July, of June. Eddie Murphy are we a wicked, am I not a wickedness? Eddie Murphy guy, am I not a wickedness? If you know, you know, do one. When I listen. Yes. Iviedo. Iviedo so. Niveau. Wait. No, down. Ni gbe ma ho. Ya le ma ri pude wa. Na wa po fe na lati ta. Wa water. When I dey listen to wetin wan make me swear for Eddie Murphy. Why damn you? Why damn you? When I go settle with Eddie Murphy, na me come outside, I tell Eddie Murphy say, whatsoever thing when e be say me and I get in the past, make e forgive me. I carry my children, my twins, e never even reach 2 months. I carry my twins, 2 months. I carry enter road go see Eddie Murphy. My mother and her younger sister dey quarrel. E call Eddie Murphy say, na now he remember say when me and Eddie Murphy quarrel, we me ya mwebo Eddie Murphy. Eddie Murphy did not call me. Eddie Murphy, person wey me don go beg, you no call me. You went as far as to go arrest my mother. Igi yeve nowe ona siye. No de gbedo siye zori ma roye. Emi ni ya mwebo Eddie Murphy ba. E ya tun atamu wa na. The first time wey me and Eddie Murphy take quarrel, no be person star person I wan go talk tomorrow. The first time wey me and Eddie Murphy quarrel, me ga liye ki mwebo Eddie Murphy. Imu gbegbe me. Eh o, imu Eddie Murphy. That one na one. Una dey listen to the two. La wo fe na lati ta. La wa water. Oni fe na that where me. Do me ba o re de. Okay, de me ba o re we, ọmọ, yen ya yo pia fi wọn, o ize ya yo pia fi wọn, ọmọ re we bo wọn na ya yo pia gbo wọn, ya ye, e yo gbo wọn, o do ta. Ma, tata wọn. Ni e da la la video ate, ta we ti me da, wa water e wọn. Ọwẹ, de, do me ka mo re ba wọn de. De, o re, do re ka wọn mi gbe, do re ka wọn mi gbe. Wa, a fi bo ye mi a ti o re. Mo ba we. O, ke se ti mo do yi ladian, no pa do to ni. Ogun agbe wa, sona agbe wa ba. O yi ladian. Una dey hear? When Mama Nora dey talk say, Ooni, he no talk to you. He no mention your name. Why you mume o? Why you mume? This is a decision I've taken, and this decision is final. Now the year when they insult the papa, he say, "Make I come out before that on Monday." Wey pass say, "Make I come talk say, Epala Oregui." Ogun gbugbe a. You say na me have a very body back where if na me go arrange with people, make dem come call your name. Say, "Wasuni Eddie Murphy yo, Wayamo Eniria, if you o." A voice recording when you or ya mental where, hey, let me block you. Go, don't talk to my wife like that. Well, mama no have sabi too much. How well, Uzua. If I dey talk to my wife, I call you. You dey watch me. Wow. Logo la gbe. Usun wo agbon. Say mama no have sabi wa sun wo. Mo pa me right ni agbo egbo ni ya. Is my wife. Iye gala la video ate ta we ti me da wa water e wan. Owe de do we make am we ba ma de. De wo ri do we kan we gbe, do we kan we gbe. Wa a fi bo ye me a ti ori yen. Wo ri mu ba we de. Mu ba we. O, okay, so ti mo do yi ladian, e no pa do to ni. Ogun agbe wa so na agbe wa ba. O yi ladian. Now hear wetin he talk. Say they insult me. Una dey hear now o. Then tomorrow, wa hear ta, wa be, na say he no call my name. Who cares if he call my name or he no call my name? This one na the second reason wey wan make me swear for Eddie Murphy tomorrow. Then the last reason, see wetin he do. Yesterday, after he don go swear for papa finish, see wetin he write. See wetin Eddie Murphy write yesterday. Let me read it for you people. He say, "Today topic, swearing of Ayelala. If I have any hand about what Richard Osadiaye Ago." Who is Richard Osadiaye Ago? Salute. Why she go say Mama Nora Vasabi dey okay? That is not an insult. Mind your tongue. To you wey dey write this thing so. Today topic, swearing of Ayelala. If I have any hands about what Richard Ago Osadiaye. See the name here o. The name still dey here o. Abi page ogena hina by one Happiness or anybody in Edo State to start presenters or anyone in Edo State, Ayelala should destroy him. But if he dey innocent of the accusation, Ayelala should destroy anyone that lies against him from one family to another. My great people, more juju are still loading. That was yesterday. Okay, today now, see wetin Eddie Murphy still post about my mother. This is the reason why I want to do. Well, why call him? Make nobody tell me say, "Omasu anyway." I don't want to hear. I'm a man of myself. There are decisions I listen to, and there are decisions I don't listen to. You see this thing, so when they do, he constantly post my mother 5 hours ago. He say, "Evil mother of Ofena rat. Very soon, Ewi or betrayer, you will be very happy to see Ayelala, your son, in graveyard." You see am? Una see am? Okay. No una tell me say me I no swear for am. Gwado tell me, what even, honey, Hey, Tim, don't tell me, say me they call me, tell me say, me and my bog Eddie Murphy. Malia kick me now. I am a man. Allow me to do what I want to do. This one not be the time when they say they obey person wife. This one be time when they say they obey person mama. This one be time when they say they listen to anybody. By the time I don't do it in my mind tomorrow, if you still do, if you who, you must be. Ni awa ya azigu se kane Eddie Murphy. Wa pa eti me o. These are the things that will make me. Then Eddie Murphy accused Patience Easy. Say na him mama kill Ere Diro. I want to play it. Ebona mugbe Eddie Murphy wa kwe bugbe. Let me play it. Wa gba eti me o. I don explain to una now. Wa gba eti me o. Because the reason why I come out again be say so many people they look me like say I be bad person. Listen to your wife. There are things I listen to. You see this case? No, wa gba emi ame. Make nobody beg me. Now let's go. See another one again. I want to show it to the world for everybody to see. Oh. Let me send it. Let me show it to you so that you will see it. Metoi. Ogo me me fe ko you here. To wa ita wu we me nwa. Ita ma we we me mi ro pa. See it here. I don't like what I eat. What you do? What you do? Share my video, guys. Share this video. Share my video. Eddie Murphy accused somebody of killing Ere Diro and Okeke. Amamwe Bogbe Eddie Murphy. Eddie Murphy no yarule ayo guy. Ono abi we ayo ge bo. No. Maybe this one. Now show now the thing. Ya ma why now. Ima wa ni log out you wan re. Wọ́n gba eti me o. Wọ́n gba call me o. Nobody call me. Wọ́n gba eti me. Eddie Murphy pa, o gwa ziba. Na his first go use police to arrest my mother. Eri me ye police mu ye. Why be say if Eddie Murphy dey do, you know, the thing na normal. If me say I wan come do back, you go come change to problem. I don get more than 10 missed call. You know, okay, please don't do it. What for? After all, someone like me. Una take time. You see the way my yansh dey go up. Yes. Wetin Eddie Murphy don talk? South Ghana, you bam. Person even still tell una yesterday for live video say more are still coming. More are still coming. Una dey tell say, "Wala o." You people should allow me to do this. Yeah, when I dey listen to every other thing. Una beg, lao. I wan show una something. Wey the thing sef na, the thing long o. No bite you, man. I don't need it. No be lie. I don't need that at all. No, no suppose even encourage me. Say me, I no even let am. Make I try, make I do my own too. Alata ma me who nye mwe bogbo wan. What's the nye mwe bogbo wan? Na Eddie Murphy get right to do this thing. Like load the. Una see person. If you dey do, if you dey do, oh yeah, the man call it payawe. Why tear anywhere o? So if you know say no be you do am, rest, clear conscience fears no accusation. Or you work any, then una come dey beg me, me I no do. Then tomorrow another person will still go do the same thing. Why you do I mean? But me no dey for all those one o. Me as I dey so, forgiveness is a sin. Person wey me carry my children go beg. At the end of the day, he go use police arrest my mother. Ah, my expect you know what do I now? It's so every fancy me ya. So oh, with the thing ah. Aye, so go. No, wait, I beg. The thing dey far far, e dey down. Eddie Murphy. If Eddie Murphy is a real father, he no know where. Huh? If Eddie Murphy na real person wey get human feeling, if you know who or mau, as I tell you say you no do that now, you know say you no really do am from your mind as you dey talk am. Shebi you rest. Na you sabi carry go mo juju say. Ogo e se na wa. Ya is a low Eddie Murphy, agbo ikan we. Agbo ikan we, ma we. Okay, man, I go do here here. Why are you asking me? Bite you, man. Bite you, man. If una call me, I go listen to una for everything. I show now. I want show now something before. I don't know where the video go. The video too far. The video is just too far. They try to question. Let's try my queen. For the Murphy they do all gear, all gear on yakon yo. Ogun ogbe the Murphy ogbera ogbeje lawuto. Osun wo agbon. Lọrọ wọn láìgbé ọdẹ ìlàwọ àbẹbẹ ayé. No, no, so ha wuya. Ire trade ni menu e. They no arrest ye me, they wa do de gbe wa eti we. De gbe wa eti we ba gbe. You no get wetin you want do for this life again. Wa sun wo. Wa dey very wa. Won gbo e. Yes, Gary, everything was you are. Everything was You know how much I don use since yesterday. You no tell me make I stop that juju. You know how much I don use. Well, Utama when he stop here, he stop here. I dey throw away money. Yes, all right. No, if you don't have, if something come happen to my enemy now, they'll say, "Hey, hey, hey." You tell them that time. You know, yeah. Person slap me, una dey fold my hand, dey go back, say, "Me I no beat am, me I no slap back." Excuse me, guys. Sorry for rooting against you. You were a clear favorite. Who do you work for? Okay. See am here. Oh, I work for Marty. I'm working. May I first share am? See am. Una dey hear? Una dey see allegation. This one now, na person, na your recording wey person take tell you say you dey talk to me, I buy Eddie Murphy. After 3 days, they go stab am. I come, I come call your name. You run go Ayilala. You go swear for your children, not be me. You say you know Kere Jiro. No, not be you be this. Who wan no book Kere Jiro? This thing. Now they see accusation here. Because of saga, you accused innocent girl. Say na him and him mama, na him kill Ere Jiro. And una know the way Ere Jiro and Kekete die for Benin. Ina ma mwebo, emi ya sunu wa hwe. A mwebo gbuwe. You. You. Na ubae. Now you want to say to they do, you dey call the thing. Can you defend what you just did? No, can you defend this thing that say na these people kill Ere Jiro? If Ere Jiro family no react, me go react tomorrow. Yeah, we boy yo. If na true say na Easy and na mother kill Ere Jiro, wey dem born gbeyan, o. Born agbo, ogbo ekun ture, ogbo yo wa we ni ke lele. So, this is many, many things they want to do tomorrow. We want make me do this thing. Please, my people, if you love me and you really love me, please allow me to do this. Please. I beg everyone that are trying to call, that is trying to call, that wants to call, please. If I not do this thing, I might not rest. It might be message thing well. It might be make it well. I love you. Stay blessed. Sweet dreams. And have a lovely night rest. Good night.